Dumelang. Leina la ka ke Malamela Mntula. Ke melaotse Limpopo. District ya Sekhukhune. Masepaleng wa Mokhuthama. Ka moshomo ke ruta bana. Le nna ke thabile go ba mo today letšatšing la lekgolo go tlo ithuta go bapakaletša tsebo ya ka culture kudu-kudu ka ke le moruta bana se se ka nthuša mohlomong le ge ke le ka phapošing ya bana gore ke kgone go ba tlhasa gabotse. In short, I'm from Limpopo, from an area called Jimfes, under Mokhuthama municipality. I was born and raised there, looking after cattle. I'm a teacher by profession, and I'm also happy to be here today to learn more about culture and diversity. Thank you.